Festival. Our event began last week at ELON University. Other collaborators include UNC Chapel Hill, Castila in Granada, España, Duke University, and for the third year in a row, we will close the festival here at Meredith College. My name is Dr. Jonathan Wade. I'm an associate professor of Spanish at Meredith College in the Department of Foreign Languages and Literatures. And it is our pleasure to celebrate this year La Decima Musa, the 10th Muse, the great Mexican poet, essayist, Sor Juana Ines de la Cruz. This is the culmination of a year's worth of programming by the Artist Studio Project and El Quixote Festival. We are grateful for the opportunity to collaborate with Rafael Osuba and look forward to the years to come. This festival began on the 29th of September, as it always does, and normally would conclude today, the 23rd of April, the World Book Day. Except for the fact that this year the programming will continue all the way through the end of the summer. August 4th will be the conclusion. There will be an art exhibit in Durham. We're happy to announce this extension. The director of the festival is Rafael Osuba, and we're grateful for this continuing collaboration with Meredith College. Today at Meredith, we will be reading the sonetos or sonnets of Sor Juana Ines de la Cruz. She wrote 72 sonnets, and so we will have 72 different readings of her poetry. Some will be in Spanish, others in English, and some will repeat in Spanish and English. At the conclusion, there will be a reading of one of Sor Juana's most famous poems, or redondillas, or hombres necios, as performed by students from Spanish 308, discovering literature in Spanish. So we begin with the first sonnet, Este que ves engaño colorido. Este que ves engaño colorido, que del arte estrenado los primores con falsos silogismos de colores, es consteloso engaño del entendido, este en que la linsona ha pretendido excusar de los sueños los horrores y venciendo del tiempo los rigores, triunfar de las vías y del olvido, es un baño artífico del cuidado, es un flor al viento delicada, es un resguardado inútil para el hado, es una necia diligencia errada, es un afán caduco y bien murado, es cadáver, es polvo, es sombra, es nada. La suerte insinúa su aversión a los vicios y justifica de su divertimiento a las musas. En perseguirme, mundo, ¿qué interesas? ¿En qué te ofendo? ¿Cuándo? Solo intento poner bellezas en mi entendimiento y no mi entendimiento en las bellezas. Y no estimo tesoros ni riquezas, y así siempre me causa más contento poner riquezas en mi pensamiento que no pensamiento en las riquezas. Y no estimo hermosura que vencida es despojo civil de las edades, ni riqueza me argada fementida, teniendo por mejor en mis verdades consumir vanidades de la vida que consumir la vida en vanidades. She complains of her lot. She suggests her aversion to vices and justifies with the muses. What world so interests you in hounding me? How do I offend you, when with diligence
I beauty's place in my intelligence, and not intelligence and beauty's, see? I don't love treasures or rich property, and always it brings me more pleasure hence, to place the riches in my thought intense, and not my thought in that rich property. I beauty don't esteem that, quelled in strife, is civil plunder of eternities, nor does wealth please me with deception of rife. I hold it better in my verities, consuming vanities here in this life, and consuming life in vanities. Cecilia in the gardens viewed a rose that happy its vain prompt exhibited, and in the adornments carmine and bright red her delicate face was dipping in gay pose, and said, enjoy not fearing fortune's blows, the too brief course of your youth, spirited. Tomorrow death will with power unlimited can't take from you the joy today bestows. Though death will come with hassle implacable and your life fragment, distance will enfold. Don't dying fear so fair and adorable. Look that experience will as console. Hold that is good fortune to die beautiful, and not to see the affront of being old. Si los riesgos del mar considerara, ninguno se embarcara. Si antes viera bien su peligro, nadie se atreviera, ni al bravo toro osado provocara. Si del fogoso bruto ponderara la furia desbocada en la carrera, el jinete prudente nunca hubiera quien con discreta mano lo enfrenara. Pero si hubiera alguno tan osado que, no obstante el peligro, al mismo Apolo quisiese gobernar con atrevida mano el rápido carro en luz bañado, todo lo hiciera y no tomara solo estado que ha de ser toda la vida. En queda moral censura a una rosa y en ella a sus semejantes. Rosa divina que en gentil cultura eres, con tu fragante sutileza, magisterio purpúreo en la belleza, enseñanza nevada a la hermosura, amago de la humana arquitectura, ejemplo de la vana gentileza, en cuyo ser unió naturaleza, la cuna alegre y triste sepultura. Cuán altiva en tu pompa, presumida, soberbia, el riesgo de morir desdeñas, y luego, desmayada y encogida, de tu caduco ser das mustias señas, con que conducta muerte y necia vida, viviendo engañas y muriendo enseñas. Tan grande ha hallado mi delito ha sido que por castigo de él o por tormento no basta el que adelanta el pensamiento, sino el que le previenes al oído. Tan severo en mi contra has procedido que me persuado de tu duro intento a que solo me diste entendimiento porque fuese mi daño más crecido. Dísteme aplausos para más baldones, subirme hiciste para penas tales, y aún pienso que me dieron tus traiciones, penas a mi desdicha desiguales, porque viniéndome rica de tus dones, nadie tuviese lástima a mis males. Has my crime been of such enormity, fate that as torment or punishment serves not the one who forwards thoughts ferment, or him whose ear you warn, is it then he? You've shown against me such severity that I'm persuaded of your fierce intent,
and that to me you've understanding lent, so that my damage much more great could be. You gave me applause that I disgrace might see. You made me climb for such pains of distress. I even think that gave to me your treachery. Pain still unequal with my unhappiness, because rich with your presence seeing me, no one could pity the ills that I possess. Verde embeleso de la vida humana, loca esperanza, frenesí dorado, sueño de los despiertos, intricado, como de sueños de tesoros vana. Alma del mundo, senectud lozana, decrépito verdor imaginado, el hoy de los dichosos esperado y de los desdichados el mañana. Sigan tu sombra en busca de tu día, los que con verdes vidrios por anteojos todo lo ven pintado a su deseo, que yo, más cuerda en la fortuna mía, tengo en entrambas manos ambos ojos y solamente lo que toco veo. Engrandece el hecho de Lucrecia. Oh famosa Lucrecia, gentil dama, de cuyo ensangrentado noble pecho salió la sangre que extinguió a despecho del rey justo la lasciva llama. Oh, con cuánta razón el mundo tu virtud, pues por premio de tal hecho, aún es para tus sienes cerco estrecho la amplísima corona de tu fama. Pero si en modo de tu fin violento puedes borrar del tiempo y sus anales, quita la punta del puñal sangriento con que pusiste fin a tantos males, que es mengua de tu honrado sentimiento decir que te ayudaste de puñales. She, with the event she relates, wonders at the unpreventable effects of some agreements. Louder? Okay. The heroic wife of Pompey, with much pride on seeing on his garments some blood red, then angry grows, suspecting he was dead, and she alive still, with rage magnified. She yields the life in which calm is allied, with spouse and father, and with anguish fed. The issue conceived already she does shed, and thus with it Rome's peace is nullified. If that ill-fated concept that inhered in Julia's womb were not to abortion brought, for Pompey's death it would of blame be cleared. O fortune tyrannical, who would have thought that with the very love that she death feared, with that same love she has own death thus wrought. Diuturna enfermedad de la esperanza, que así entretienes mis cansados años, y en el fiel de los bienes y los daños tienes en equilibrio de la balanza, que siempre suspendida en la tardanza de inclinarse, no dejan tus engaños, que llegan a excederse en los tamaños, la desesperación o confianza. ¿Quién te ha quitado el nombre de homicida? Pues lo eres más severa si se advierte que suspendes el alma entretenida, y entre la infausta o la feliz suerte no lo haces tú por conservar la vida, sino por dar más dilatada muerte. The eternal malady of hopefulness, you thus amuse my years so wearing, and my hurts and my riches balancing, the scales in equilibrium you stress, scales ever suspended in the tardiness of always tipping, your tricks lingering, won't let in wait be overpowering either confidence or desperate hopelessness. Who's taken away your name of murderess? For you such are most fierce, if one can see that you suspend my soul in festive dress between star-crossed or blessed destiny, you don't do it so that my life progress, but so that make death prolonged for me. Lucrece now Turquoine tries a sly device against your breast swore plan to exercise. Now he as a lover weeps, now quiet he plies, now he grants all his soul in sacrifice. And when he thinks that likely may suffice, domain such a breast to tyrannize, he finds as did poor Sisyphus the prize is to repeat the exercise twice, thrice.
He burns in fury in the amorous theme, with such privation even more abstinate, and that resistance of your honor grows. O providence of deity supreme, your virtue your disgrace can motivate, and your disgrace your timeless virtue shows. El amor al fuego material y quiere echar remisiones a este, con ocasión de contar el suceso de Porcia. Qué pasión, Porcia, qué dolor tan ciego, te obliga a ser de ti fiera omisada, o en qué ofende tu inocente vida, que así le das batalla a sangre y fuego. Si la fortuna airada al justo riego de tu esposo su muestra endurcida. Batale el mal de ver su ocasión perdida. No acabes con tu vida su ciego. Deja las brasas, Porcia, por mortales. Impaciente tu amor elegir quiere. No al fuego de tu amor el fuego iguales, porque si bien de tu pasión se infiere, mal morirá a las brasas materiales, quien a las llamas del amor no muere. She contrasts love with material fire and wants to impute remissions to the latter with the occasion of telling what happened to Portia. What passion, Portia, and what pain so blind makes you become your own fierce homicide? In what offends your life to virtue that with it in your blood fire battle find? If irate fortune to petition kind of your spouse shows herself dissatisfied, let her with ill of her act lost abide. Don't end with your own life her peace of mind. Leave Portia those live coals, since they expire, with which your impatient love would choose to try. Fire not the equal of your own love's fire, for if your passion one can will imply, ill in real coals will one in death retire, who in the flames of love will never die. De un funesto moral, de negra sombra, deshonores mil y confusiones lina, y cuyo uico chanco aun hoy resueña, el uco doliente a tespe nombra, cubrió la verde matizada alfombra, en que Romo amante abrió la vena, del corazón y tispe de su pena, día la cenar que aun hoy al mundo sombra, más venido del amor tanto despecho, la muerte entonces de ellos lastimada, sus dos pechos junto con lazo estrecho, mas hay de la infeliz desdichada que a su péramo dar no puede el pecho, ni aun por los duros filos de una espada. ¿Se escucha? Sí. Felicino me adora y le aborrezco. Lizardo me aborrece y yo le adoro. ¿Por quién no me apetece ingrato lloro? Y al quien me llora tierno no apetezco. A quien más desdora el alma ofrezco, a quien más ofrece víctimas desdoro. Desprecio al que enriquece mi decoro, y al que le hace desprecios, enriquezco. Si con mi ofensa al uno reconvengo, me reconviene el otro a mí, ofendido. Y a padecer de todos modos vengo, pues ambos atormentan mi sentido. Aqueste con pedir lo que no tengo, y aquel con no tener lo que pido.
nueva alabanza del hecho mismo. Intenta de taqueno el artificio a tu pecho lucera dar batalla, ya amante elora, ya modesto cala, ya ofris toda el amal en sacrificio. Y cuando penseña ya que más propicio, tu pecho a tanto emperero se avasala. El primo como sacrificio que ala es empresa de nuevo el ejercicio. Ardare freso y la amorsoa tema Cruz en la resistencia de tu honor, con tanta provisión más ostentada o profundidad de edad suprema, tu ascendad motiva tu deshonra y tu deshonra te interesa honrar. My Lady Rose, a lovely indication of all the flowers sun and moon can sight, how, if your dame is cradle still your sight, and if divine fear human devastation, how, facing north wind's changing agitation, can you still meek have fear fortune's spite, beseeching nourishment in needy plight, of muddy humor and lake in stagnation? You'll tell me that I've lost, I know all right, all your respect with my verse that ill flows. I've not, faith, seen myself in such a tight. And let your grace be aware, my Lady Rose, that I for you this sonnet only write, because here every poet hobnobbing goes. Vaya con Dios, Beatriz, el ser estafa, que eso se te conoce hasta en el tufo, mas no es razón que, siendo yo tu rufo, le sirvas a otros justos de garrafa. Fiaste en que tu traza esguiente zafa, de mi cólera cuando yo más bufo. Pues advierte, Beatriz, que si me atufo, te abriré en la cabeza tanta rafa. Dime si es bien que el otro a ti te estafe, y cuando por tu amor hecho yo el bofe, te vayas tú con ese mequetrefe, y yo me vaya al rollo o al Getafe y sufra que el picaño de mi mofe en afa, ufo, afe, ofe y efe. En que satisface un recelo con la retórica del llanto. Esta tarde, mi bien, cuando te hablaba, como en tu rostro y tus acciones vía, que con palabras no te persuadía, que el corazón me vieses deseaba. Y amor, que mis intentos ayudaba, venció lo que imposible parecía, pues entre el llanto que el dolor vertía, el corazón deshecho destilaba. Baste ya de rigores, mi bien, baste. No te atormenten más celos tiranos, ni el vil recelo tu quietud contraste, con sombras necias, con indicios vanos, pues ya en líquido humor viste y tocaste mi corazón deshecho entre tus manos. Detente sombra de mi bien esquivo, imagen del hechizo que más quiero, bella ilusión por quien alegre muero, dulce ficción por quien penosa vivo. Si al imán de tus gracias atractivo, sirve mi pecho de obediente acero. ¿Para qué me enamoras, lisonjero, si has de burlarme, luego fugitivo? Mas blasonar no puedes satisfecho. ¿De qué triunfa de mí tu tiranía? Que aunque dejas burlado el lazo estrecho, que tu forma fantástica ceñía, poco importa burlar brazos y pecho, si te labra prisión mi fantasía. Vaya con Dios, Beatriz, el ser estafa, que eso se te conoce hasta en el tufo.
mas no es razón que siendo yo tu Rufo, le sirvas a otros gustos de garrafa. Fíaste en que tu traces quien te zafa de mi cólera cuando yo más bufo, pues advierte, Beatriz, que si me atufo, te abriré en la cabeza tanta rafa. Dime si es bien que el otro a ti, y cuando por tu amor hecho yo el bofe, te vayas tú con ese mequetrefe, y yo me vaya al rollo o a Getafe, y sufra que el picaño de mí mofe, en afa, ufo, afe, ofe y efe. Aunque eres Teresía, tan muchacha le das que hacer al pobre de Camacho, porque dará tu disimulo un muchacho, aquel que se pintaré más sin tacha. De los empleos que tu amor despacha, anda el triste cargando como un macho, y tiene tan crecido ya el penacho, que ya no puede entrar si no se agacha. Estás a hacerle burlas ya tan ducha, y a salir de ellas bien estás tan hecha, que de lo que tu vientre desembucha, sabes darle a entender cuando sospecha que has hecho por hacer tu hacienda mucha, de ajena siembra, suya la cosecha. Que no me quiere Fabio al verse amado, es dolor sin igual en mi sentido, más que me quiera Silvio, aborrecido, es menor mal, más no menos enfado. ¿Qué sufrimiento no estará cansado si siempre le resuenan al oído tras la vana arrogancia de un querido, el cansado gemir de un desdeñado? Si de Silvio me cansa el rendimiento, a Fabio canso con estar rendida, si de este busco el agradecimiento. A mí me busca el otro agradecida, por activa y pasiva es mi tormento, pues padezco en querer y en ser querida. Admira con el suceso que refiere los efectos imprevistos de algunos acorredos. La heroica esposa de Pompeo altiva, al ver su vestidura en sangre roja, con generosa cólera se enoja de sospechar muerta y estar viva. Rinde la vida en que el sosiego estriba, de esposa y padre, y como tal congía la concebida sucesión arroja, y de la paz con ella a Roma priva. Si el infeliz concepto que tenía en los intereses Julia no aborta, la muerte de Pompe excruciar, o terrena fortuna, quien pensara que con el mismo amor que la temía, con ese mismo amor si la correza. Ines, when everyone goes scolding you as a slut, you with the sickness no excuses lack, because you click and clack with no feedback. Well, you can plug the poo-poo in your gut. There's no magpie if you proceedings glut, that thus the gorge of one bad year can sack. With thunderclaps more than with clickety-clack, you all amaze like rattle from woodcut. That hurly-burly leaves things turvy-tossed, that fascinating charm it all takes in. Ines, although you are false, cuckoo lost, my love well knows wherein resides the sin. Thus with your ardor, it's not double-crossed, though I'm from Mecca and you long shinbone thin.
Al que ingrato me deja, busco amante. Al que amante me sigue, dejo ingrata. Constante adoro a quien mi amor maltrata. Maltrato a quien mi amor busca. Constante o busca constante. Al que trato de amor, yo diamante y soy diamante al que de amor mi trata. Triunfante quiero ver al que me mata y mato al que me quiere ver triunfante. Si a este pago perece mi deseo, si ruego a aquel mi pundonor me enejo, de entrambos modos infeliz me veo, pero yo por mejor partido escojo de quien no quiero ser violento empleo, que de quien no me quiere vil despojo. Enseña como un solo empleo en amar es razón y conveniencia. Fabio, en el ser de todos adoradas, son todas las beldades ambociadas, porque tiene las arras por acocios, si non las ven de víctimas colmadas, y así si de uno solo son amadas, vivían en la fortuna quererosa, porque piensen que más que ser hermosas, constituye piedad el ser rogadas. Mas yo soy en aquesto tan medida, que en viendo a muchos mi atención zozobrada, en solo quiero ser correspondida, de que mi amor réditos cobra, porque es la sal de gusto el ser querida, que daña lo que falta y lo que sobra. She shows that love in one subject alone is reasonable and desirable. Fabio. In all men's inner heart adored are all the fair ladies touched with greediness, for they, the altars, think in idleness, if they don't see the victims piled aboard. And thus, if they have just one love explored, they live with fortune and contentiousness. For they think more than having loveliness, their being begged becomes their God implored. But I'm in this a person of such measure, that seeing groups my attention goes askew, and only love requited do I treasure. For him who for my love wins revenue. For being loved is thus the salt of pleasure, because too little spoils, and too much too. De amor puesto antes en sujeto indigno, es enmienda blasonar el arrepentimiento. Cuando mi error y tu vileza veo, contemplo, Silvio, de mi amor errado. Cuán grave es la malicia del pecado, cuán violenta la fuerza de un deseo. A mi misma memoria apenas creo que pudiese caber en mi cuidado la última línea de lo despreciado, el término final de un mal empleo. Yo bien quisiera, cuando llego a verte, viendo mi infame amor, poder negarlo, mas luego la razón justa me advierte que solo se remedia en publicarlo, porque del gran delito de quererte solo es bastante pena confesarlo. De una reflexión cuerda con que mitiga el dolor de una pasión. Con el dolor de la mortal herida de un agravio de amor lamentaba, y por ver si la muerte se llegaba, procuraba que fuese más crecida. Todo en el mal el alma divertida, pena por pena su dolor sumaba, y en cada circunstancia ponderaba que sobraban 1000 muertes a una vida.
Y cuando al golpe de uno y otro tiro, rendido el corazón daba penoso, señas de dar el último suspiro. No sé con qué destino prodigioso volví en mi acuerdo y dije que me admiro, ¿quién en amor ha sido tan dichoso? Y otro. Efectos muy penosos de amor y que no por grandes se igualan con las prendas de quien le goza. Vesme Alcino que atada a la cadena de amor, pasó en sus hierros arrojada, misera esclavitud deseparada, de libertad y consuelo ajena. Ves de dolor y angustia el alma llena, de tan fieros tormentos lastimada, y entre las vivas llamas abrazada, juzgarse por indigna de su pena. Vesme seguir sin alma su desatino, que yo misma condeno por extraño. Vesme derramar sangre en el camino, siguiendo los vestigios de un engañano. Muy admirado estás, pues ves al sino, más merece la causa de mi daño. ¿Empiezo? Ya. Prosigue en su pesar y dice que aún no quisiera aborrecer a tan indigno sujeto por no tenerle así aún cerca del corazón. Silvio, yo te aborrezco y aún condeno el que estés de esta suerte en mi sentido. ¡Qué infama! Al hierro el escorpión herido, y en quien lo huella mancha inmundo el cieno. Eres como un mortífero veneno que daña a quien lo vierte inadvertido. Y en fin, eres tan malo y fementido que aún para aborrecido no eres bueno. Tu aspecto vil a mi memoria ofrezco, aunque con susto me lo tratice, por darme yo la pena que merezco. Pues cuando considero lo que hice, no solo a ti, corrida, te aborrezco, pero a mí por el tiempo que te quise. Gracias. What is this, Alcino? Can your reasonableness be vanquished by all ill, one envious, extremes displaying of one's furious, just demonstrations more than craziness? And what did Celia offend you? Does she press? Or why do you love blame as devious? If he did not affirm as vigorous possession lasting of her loveliness. Therefore, possession of things temporal is temporal Alcino, and its abuse, the wanting to keep them symmetrical. Thus I your ignorance or fault adduce, since fate and love with things emotional have ownership not given but the use. The absence wants the jealous stay irate, that one with feeling, this with angry cry. That latter hints of offense beyond his eye, the former must reality palpate. The jealous one his mad rage may abate, when speeches in his favor madly fly. The absent one breathes his unceasing sigh, for nothing can strength of his pain deflate. The jealous doubtful patience can depress, the absent bears sure vigils painfully. The jealous with brave front his pain can press, the absent helpless knows despondency. And absence, if its damning distress, therefore is horror's torment than jealousy. Yo no puedo dejarte, perdón, yo no puedo tenerte ni dejarte, ni sé por qué al dejarte o al tenerte.
Se encuentra un no sé qué para quererte, y muchos sí sé qué para olvidarte, pues ni quieres dejarme ni enmendarte. Yo templaré mi corazón de suerte, que la mitad se incline a aborrecerte, aunque la otra mitad se incline a amarte. Si ello es fuerza, querernos, haya modo, que es morir el estar siempre riñendo, en celo y en sospecha, y quien da la mitad no quiere el todo, y cuando me la estás allá haciendo, sabe que estoy haciendo la desecha. I neither can have you, nor let you be, nor know not why, on leaving or having you. One finds a know not what for loving you, and to forget you know what, and to forget you know what's certainly. You neither want to change nor to leave me. My heart in such a way I'll soften too, that half will be inclined to hating you, the other half, though, love for you will see. If we must love, then let the way befall, for it's death always to be arguing. Be not by talk of doubt and envy grieved, and who gives half, let him not want it all. And when you are out there dishonoring, know that I'm feigning, being thus deceived. Discurre inevitable el llanto a vista de quien ama. Mandas, añada, que sin llanto asista a ver tus ojos, de lo cual sospecho que el ignorar la causa es quien te ha hecho querer que emprenda yo tanta conquista. Amor, señora, sin que me resista, que tiene en fuego el corazón deschacho, como hace hervir la sangre allá en el pecho, vaporiza en ardores por la vista. Buscan, llego mis ojos tu presencia, que centro juzgan de su dulce encanto. Y cuando mi atención te reverencia, los visuales rayos, entre tanto, como hayan en tu nieve resistencia, lo que salió vapor se vuelve llanto. Weeping inevitably flows in the sight of one who loves. You, Anarda, bid that without weeping I attend your eyes, from which my doubts attest that you're not knowing what has pressed you to want me so much, conquest to try. Love, lady, that sees my resistance fly, that has in my fire my heart in pain distressed. Since it makes boil the blood there in my breast, in it flames vaporizes in the eye. My eyes then for your presence searching go, as your sweet enchantment keeping, and when my attentions care on you bestow, the rays as visual and without time creeping, since there find resistance in your snow, what rose as vapor now turns to weeping. Yo no dudo, Lizarda, que te quiero, aunque sé que me tienes agraviado. Mas estoy tan amante y tan airado, que efectos que distingo no prefiero. De ver que odio y amor te tengo, infiero que ninguno estar puede en sumo grado, pues no le puede el odio haber ganado, sin haberle perdido amor primero. Y si piensas que el alma que te quiso ha de estar siempre a tu aflicción ligada, de tu satisfacción vana te aviso, pues si el amor al odio ha dado entrada, el que bajó de sumo a ser remiso, de lo remiso pasará a ser nada. Yo adoro a Lizzie, pero no pretendo que Lizzie corresponda a mi fineza, pues si juzgo posible su belleza, a su decoro y mi aprehensión ofendo. No emprender solamente es lo que emprendo, pues
Sé que a merced tanta grandeza ningún mérito basta, y es simpleza obrar contra lo mismo que yo entiendo. Como cosa concibo tan sagrada su verdad que no quiere mi osadía dar ni aun leve entrada, pues cediendo a la suya mi alegría, por no llegarla a ver mal empleada, aún pienso que sintiera ver la mía. Great. You say I forget you, Celio, you lie. In saying I recall forgetting you, there's no part of my memory whereunto, even as forgotten, you two appear can try. My thoughts as very different qualify, and in all are so from dealing with you, that if they can vex you, they can't know true, or forgetting you, if you may cry. If you were able to be loved again, thus of forgetting, glory then would be at least the potency of having been, but you're so distant from that victory. My not recalling isn't forgetting them, but is negation of the memory. En pensar que me quieres, Glory, he dado, por lo mismo que yo no te quisiera, porque solo quien no me conociera me pudiera a mí, Glory, haber amado. En tú no conocerme, desdichado, por solo esta carencia de antes fuera, mas como yo saberlo no pudiera, tuviera menos mal en lo ignorado. ¿Me conoces o no me has conocido? Si me conoces, suplirás mis males. Si aquello negaste a lo entendido, si aquesto quedaremos desiguales, pues como me aseguras lo querido, mi gloria, en dos de amor carencias tales. No es solo por antojo el haber dado en quererte mi bien, pues no pudiera alguno que tú prendas conociera negarte que mereces ser amado. Y si mi entendimiento desdichado, tan incapaz de conocerte fuera, de tan grosero error aún no pudiera hallar disculpa en todo lo ignorado. Aquella que te hubiera conocido, o te ha de amar o confesar los males, que padece su ingenio en lo entendido, juntando dos extremos desiguales, con que ha de confesar que eres querido, improporciones tales. It's not just caprice having thus been moved to loving you, my dear, accordingly. One could not your charms known, it's clear to me, deny to you, you merit being loved. And if my intelligence sad since unloved, incapable of knowing you might be, from such gross error might not come to see the pardon in those unknown things unproved. That lady, distant, that you might have known, either will love you, or will the ills approve, that your wit suffers in the things well known. Two extremes uniting that unequal prove. She must confess that you're loved on your own, such disproportions not to give in love. Sin perder los mismos consonantes, contradice con la verdad aún más ingeniosa su hipérbole. Dices que no te acuerdes, Flori, y mientes en decir que te olvidas de olvidarte, pues da ya en tu memoria alguna parte en que, por olvidado, me presentes. Si son tus pensamientos diferentes de los de Albiro, dejarás tratarte, pues tú mismas pretendes agraviarte con querer persuadir lo que no sientes. Niégasme ser capaz de ser querido, y tú misma conoces esa gloria con que
En tu contra, tu argumento ha sido, pues, para alcanzar tanta victoria, te acuerdas de olvidarte, de olvido. Ya no das negación en tu memoria. Without losing the same rhymes, she contradicts with the truth, more ingenious yet her hyperbole. You, Gloria, say you don't recall and lie. To say that you forget, forgetting you, for there's part of your memory whereunto, even as forgot to have me appear, you try. And if your thoughts as different qualify from dear Albrios, you'll stop dealing with you. That you yourself vex, you vain to be true. So to persuade what you can't feel to cry, thus you deny I can be loved again. That glory granting will concession be, so against yourself your argument has been. Thus you to reach so much of victory, recall forgetting of forgetting then. Now no negotiation fills your memory. Opinion likely it is that conservation of celestial form in its solidity is in sense in matter there's more constancy, but by the manner of its own formation, because the appetite for alteration, nobility its form fills today. Thus ceasing appetite, sees will be the occasion they might have for separation. Your love, with bond of union terrible, the soul that Celia adores, you must inform. Thus its corruption is impossible, nor does it exduce that which does not conform, and not since matter is incorruptible, but that it is imperishable in form. It's not just caprice, having thus been moved to loving you, my dear, accordingly. One could not your charms known, it's clear to me, deny to you, you merit being loved. And if my intelligence sad, since unloved, incapable of knowing you might be, from such gross errand to see the pardon in those unknowing things unapproved. That lady distant that you might have known, either will love you or will the ills approve. That you wit suffers in the things well known. Two extremes uniting that equal approve. She must confess that you're loved on your own. Such disproportions not to give in love. Homenajes de corte amistad o letras. Oh, cuán frágil se muestra el ser humano en los últimos términos fatales donde sirven aromas orientales, de culto inútil de resguardo vano. Solo a ti respetó el poder tirano, oh gran Filipo, pues con las señales que ha mostrado que todos son mortales, te ha acreditado a ti de soberano. Conoce ser de tierra fabricado este cuerpo y que está con mortal guerra. El bien del alma en él apresionado, y así subiendo al bien que el cielo encierra, que en la tierra no cabes has probado, pues aún tu cuerpo dejas porque es tierra. English. Wait, that, yeah. Which consoles one's jealousy, summing up the series of loves. Love starts with wakefulness and hearts afire, solicitude and with anxiety. It grows with quarrels, risks, timidity. It feeds itself with tears and begging dire. Lukewarmness, gruffness, thus its doctrine sire. Its being it keeps in veils of trickery, till with offences and with jealousy it puts out free-flowing tears its fire. Its start, its middle, its end, and this will remain. Alcino, why do you the coldness pine of Celia, whose love for you then thrived? What reason is there that it now costs you pain, since love did not trick you, Alcino, that the necessary end arrived?
En la muerte de la excelentísima señora Marquesa de Mancera, de la beldad de Laura enamorados, los cielos la robaron a su altura, porque no era decente a su luz pura ilustrar estos valles desdichados, o porque los mortales engañados de su cuerpo en la hermosa arquitectura admiramos de ver tanta hermosura, no se juzgasen bienaventurados. Nació donde el oriente o el rojo velo corre al nacer al astro rubicundo y murió donde con ardiente anhelo da sepulcro a su luz el mar profundo, que fue precioso a su divino vuelo, que diese como sol la vuelta al mundo. On the death of the most excellent lady, Marquise de Mancera. Enamored then with Laura's loveliness, the heavens they removed her to their height, for improper was that her pure light shed glory on these valleys of wretchedness, or two so that the mortals tricked no less by her fair body's architecture bright, in wonder at such beauty in their sight, not judge themselves in state of blessedness. She was born where the east her veil of red draws bringing that star rubicund to birth, and she died where with yearning spirited. The deep sea hides its light in sepulchral birth, for it was fate that for her flight God led, that like the sun she should go around the earth. Convaleciente de una enfermedad grave, discreta con la señora Virena, Marquesa de Mancera, atribuyendo a su mucho amor aún su mejoría en morir. En la vida que siempre tuya fue, Laura divina y siempre lo será. La parca fiera que en seguirme da, quiso asentar por trifuno el mortal pie. Yo de su atrevimiento me admiré, que si debajo su imperio está. Tener poder no puede en ella ya, pues del suyo contigo me libre, para cortar el hilo de no hilo. La tierra mortal abierta vi, ay parca fuera. Dije entonces yo, mira que sola Laura manda aquí. Ella corrida al punto se apartó, y dejóme morir sola por ti. Upon the life you always did possess, and will for always, Laura heavenly, the parka fierce who goes pursuing me, her mortal foot in triumph tried to impress. I was astonished by her daringness, for if beneath her sway my life must be, over it she has no power ultimately. From hers with you I escaped thus with success, so as to cut the thread she did not thread. The mortal open shears I came to view, I, parka fierce. I at that moment said that Laura alone commands here I hold true. She instantly withdrew, discomfited, and left me here to die only for you. Bello compuesto en Laura dividido, alma inmortal, espíritu glorioso. ¿Por qué dejaste cuerpo tan hermoso y para qué tal alma has despedido? Pero ya ha penetrado mi sentido que sufres el divorcio riguroso, porque el día final puedes gozoso volver a ser eternamente unido. Alza tú, alma dichosa, el presto vuelo, y de tu hermosa cárcel desatada, dejando vuelto su arrebol en hielo. Sube a ser los luceros coronada, que bien es necesario todo el cielo, para que no eches menos tu morada. Mueren contigo, Laura, pues moriste, los afectos que en vano te desean, los ojos a quien privas de que vean la hermosa luz que un tiempo concediste.
Muera mi lira infausta en que influiste ecos, que lamentables te vocean, y hasta estos rasgos malformados sean, lágrimas negras de mi pluma triste. Muévase a compasión la misma muerte, y precisa no pudo perdonarte, y lamente el amor su amarga suerte. Pues si antes ambicioso de gozarte, deseó tener ojos para verte, ya le servirán solo para llorarte. A la muerte del excelentísimo señor duque de Veraguas. ¿Ves, caminante, en esta triste pira la potencia de Jove está postrada? Aquí Marte rindió la fuerte espada. Aquí Apolo rompió la dulce lira. Aquí Minerva triste se retira y la luz de los astros eclipsada, toda está en la ceniza venerada del excelso Colón que aquí se mira. Tanto pudo la fama encarecerlo y tanto las noticias sublimarlo, que sin haber llegado a conocerlo, llegó con tanto extremo al reino a amarlo, que muchos ojos no pudieron verlo, mas ningunos pudieron no llorarlo. On the death of the most excellent Duke of Veraguas. Wayfarer, do you see, on this sad pier, prostrated now lies Jove's strength powerful. Here Mars surrendered, his sword masterful. Here fair Apollo broke his dulcet lyre. And here is sad Minerva does retire. Eclipsed now is light of the stars at full, completely in the ashes venerable, of the sublime Cologne here to admire. So much therefore by fame extolled was he, and so much notice to esteem raised him, that without having known him personally, the realm reached such extreme in loving him, that many eyes him did not ever see, but none of them could fail to weep for him. Número 2. Moriste, duque excelso, en fin moriste, sol de Veragua, claro y refulgente, que apenas ilustrabas el oriente, cuando en fatal ocaso te pusiste, tú que por tantas veces te ceñiste, el desdén vencedor del sol ardiente, apareciste exhalación luciente, llegaste aplauso, ejemplo feneciste, moriste en fin, pero mostraste osado el valor de tu pecho no vencido, de la propia nación tan venerado, de las contrarias armas tan temido, moriste de improviso que aún el hado no osara o cometerte prevenido. You died, exalted Duke, at last you died, son of Veragua, bright and lucent, for barely had you shone in Orient when you in fatal West chose to abide. You, who so often circled your brow wide, with ardent sun's disdain toward victory bent, appeared a shooting star emblazonment. You arrived, applause. You perished, worthy guide. In short, you died, but you could demonstrate the valor of your breast invincible, and you your nation chose to venerate. While opposing arms so feared you formidable,
You died unexpectedly, forewarned. Even fate would have found attacking you impossible. Detén el paso caminante abierto, que aún esta losa guarda entrenecida. Con triunfos de su diestra no vencida. El capitán más valeroso y fuerte. Al duque de Veragua, oh triste suerte, que nos dio en su noticia esclarecida en relación los bienes de su vida y en posición las males de su muerte. No es muerto el duque, aunque se cuerpo abrace la losa de que piedosa le recibe, pues porque a su vivir el curso enlace, aunque el mármol de muerte sombría escribe. Es las piedras veras el aquí yace, más en los corazones aquí vive. Vuestra edad, gran señor, en tanto exceda a la capacidad que abraza el cerro, que la combinatoria de criquero multiplicar su cantidad no pueda. Del giro hermoso la luciente rueda, que el un trastorno y otro lucero, y que el fin fue del círculo primero, principio del feliz al que suceda. Vivir porque entre propias y entre extraños de mi pelectro las claras armonías. Celebren vuestros hechos sin engaños y unidad duraciones a alegrías. A las glorias compitan vuestros años y las glorias exceden a los días. Altísimo Señor, monarca hispano, que a Dios entre accidentes escondido, cuando queréis mostraros más rendido, es cuando os ostentáis más soberano. Aquella acción, Señor, que a la luterna asombra en Carlos V esclarecido, y esa por quien el gran Rodolfo vida del mundo el cetro es su piadosa mano, aunque aprendida en el hispano suelo, ha sido con católica alegría, no causa administración a mi desvelo. Quede admirado aquel que desconfía, y de vuestra piedad, virtud y celo, ese y más religión no suponía. La esclava ha concebido, dice el derecho que le pertenece, al legítimo dueño que obedece, la esclava madre de quien es nacido. El que retorna al campo agradecido, ópimo fruto que obediente ofrece, es del Señor, pues si fecundo crece, se lo debe al cultivo recibido. Así, les adivino, estos varones, que hijos de alma son, puertos del pecho, será razón que a ti te restituya, y no lo impidan sus imperfecciones, pues vinieron a ser tuyos de derecho los conceptos de una alma que es tan tuya. The son which son's slave woman has conceived, the law declares that he the chattel stays, of his own legal master that obeys, the mother slave who in this son's birth grieved, and that the grateful land may see achieved abundant fruit which it bestows in praise. If it rich grows, the master's hand displays its ode to cultivation it received. Thus these rough drafts, my lycee of perfections, that are my breasts of my soul greets, it is right that it be restored to you. And let not hinder in their imperfections, for come to be by yours these conceits, belonging to a soul so much yours too. Habiendo muerto un toro, el caballo a un caballero toreador, el que hipógrifo de mejor ruguero,
ave de Animedes más hermoso, Pégaso de Perseo más airoso, de más dulce Arión, delfín ligero, fue, ya sin vida, yace al golpe fiero, del transformado Jove, que celoso los rayos disimula, belicoso, solo en un semicírculo de acero. Rindió el fogoso postrimero aliento, el veloz bruto, a impulso soberano. Pero de su dolor, que tuvo, siento, más de afectivo y menos de inhumano, pues fue de vergonzoso sentimiento, de ser bruto, rigiéndole tal mano, en que celebra la poetista el cumplimiento de años de un hermano suyo. Oh, quien, amando Anfriso, te ciñera del mundo las coronas poderosas, que a coronar tus prendas generosas el círculo de orbe contra fuera. Quien, para eternizarte, hacer supiera mágicas confecciones prodigiosas, o tuviera las hierbas milagrosas, que feliz justo Glauco en la ribera. Mas, aunque no haya medio para que goces de inmortal la palma, otro más propio mi cariño ha hallado, que en el curso de tu vida tenga en calma, pues juzgo que es el más proporcionado de alegrar una vida, dar una alma. Vista tus hombres el verdadero Lozana, joven, con que tu ciencia te lorea, y puesto en ellos dignamente, sea índice de tus méritos ufano. Corone tu discurso soberano, la que blanda tus ciencias lisoneja, insignia literaria en quien se emplea, el flamante sepulcro de un gusano. O que en Cinzana llevan escondida onzoso los halagos de tu suerte, donde despierta la atención dormida, pues este verde honor, si bien se advierte, mientras más brinda gustos a la vida, más ofrece secretos a la muerte. Suspende cantor cisne el dulce acento. Mira por ti al señor que Delfos mira en Zapona trocar la dulce lira, y hacer a admento a sutil concepto. Cuanto suave si volento. Piedras movió, rindo la infernal ira, corrido de escucharte se rierta, y al mismo templo agravia tu instrumento, que aunque no llega a sus columnas cuanto edificio, la antigua arquitectura. Cuando tu clara voz sus piedras toca, nada se vio mayor sino tu canto, y así como le excede tu dulzura, mientras más te agradece, más le apoca. Suspend, swan singer, your so sweet accent. Because of you, see Delphos's much loved sire for rustic flute exchange his dulcet lyre, and for admento pastoral songs invent. So much smooth, gentle song, if violent the stones displaced, subdued the infernal ear. Abashed from hearing you, it must retire. The very symbol offends your instrument, for though does not reach it to its calm strong what ancient architecture built before. When your clear voice upon its stones does fall, not greater has been seen except your song. And since your sweetness it extends, therefore the more it enhances it, it's more made small. Que importa al pastor sacro que a la llama de su obrar negar quiera la victoria? Si cuando más apaga tanta gloria, la misma luz a los recuerdos llama, si en cada mármol mudamente clama de sus blasones indeleble historia porque sirva de letra a su memoria lo que de piedra al templo de su fama.
a la sagrada cifra que venera, el discurso en las piedras comedido, y en duración eterna persevera, extente y libre del oscuro olvido. Alabarte podrás culta ribera, que solo le construyes el sentido. Why cares the pastor bless that to the flame of works has be denied the victory? If when more is snuffed out such majesty, the very light the memories will inflame. If history indelible stakes a claim in marble of his blazon silently, let serve as letters to his memory, as stone does to the temple of his fame. To cipher sacrosanct that venerates your discourse on the stones without pretense, and in duration then perpetuates. Exempt free from oblivion dark and dense, Ribera learned self-praise you celebrates. Of it just you can figure out the sense. ¿Qué escribió la madre Juana a su maestro, Martín de Olivas? Soneto acróstico. Máquinas primas de su ingenio agudo. Arquímedes, artífice famoso, raro renombre, dieron de ingenioso, tanto el afán y tanto el arte pudo. Invención rara que en el mármol rudo, no sin arte grabó maravilloso. De su mano su nombre prodigioso, entretejido en flores el escudo. Oh, así permite el cielo que se entregue. Lince, tal mi atención en un imitarte. Y en el mar de la ciencia así se anegue. Bájel, que al discutir por alcanzarte, alcancé que al ver la hechura llegué, sepa tu nombre del primor del arte. Alaba con especial acierto el de un músico primoroso. Dulce deidad del viento armoniosa, suspensión del sentido deseada, donde justosiamente apresionada se mira la atención más bulliciosa. Perdona a mi zapoña licenciosa, si al echar tu lira delicada, canta con ruda voz destentoda, prodigios de la tuya milagrosa, pause su lira, el tracio que aunque calma, pausa a las negras sombras del olvido. Cederte debe más gloriosa palma, pues más que a ciencia el arte a su diosia, haciendo suspensión de toda un alma, el que solo era objeto de un sentido. She praises with special skill that a first-rate musician. Sweet deity of breeze, harmonious, suspension of these senses as desired, where so agreeably in prison mired, in scene attention very riotous. Forgive my shepherd's pipe voluptuous, if listening to your tender lyre admired. It sings with untuned rustic voice inspired, the wonders of your lyre miraculous. Let Thracian pause his lyre, that although calm, he bought to oblivion's dark shadows dense, he ought to cede to you most glorious palm. For even art to science could condense, and in that suspension all a soul be calm, that which was object only of a sense. Mansilla learned, it is not in applause that I in art shall seek exaggeration. As rhetoric, it would be limitation to to want to bind you in your expansive claws. My soul
when I hear you pause, thus to commend you with no condemnation. For he who best can reach your estimation is one who from defying you withdraws. In your own judgment, even if you don't fit, no, nor in your uncommon riches of your wit, could you discourse with those grave and slow reflections know if you attempted it. Because if you knew what it is you know, much that you know, you would not know a bit. Sonetos sagrados. Alaba el numen poético del Padre Francisco de Castro, de la Compañía de Jesús, en un poema heroico en que describe la aparición milagrosa de Nuestra Señora de Guadalupe de México, que pide la luz pública. La compuesta de flores maravilla, divina protectora americana, que a ser se pasa rosa mexicana, apareciendo rosa de Castilla, la que en vez del dragón de quien humilla, servís rebelde en Patmos huella ufana, hasta aquí inteligencia soberana, de su pura grandeza, pura silla. Ya el cielo, que la copia misterioso, segunda vez sus señas celestiales en guarísimos de flores claro suma, pues no menos le dan traslado hermoso las flores de tus versos sin iguales, la maravilla de tu curta pluma. Religious Sonnets. She prayed Newman of Father Francisco de Castro of the Company of Jesus in his heroic poem, which should reach public light, in which he describes the miraculous appearance of Our Lady of Guadalupe of Mexico. The miracle composed of flowers real, American protectress heavenly, who, Rose of Mexico now comes to be, appearing as a rose from old Castile. She who, not dragon, whose rebellious zeal she tamed in Patmos, marks pridefully, pure seed of her own pure sublimity, intelligence thus far as great ideal, now heaven that copies her mysterious, her sign celestial a second time, sums up in figures clearer flowers then. No less thus give her copy beauteous, the flowers of your verses quite sublime, the marvel of your learned artistic pen. A la sentencia que contra Cristo dio Pilatos y aconseja a los jueces que antes de firmar fiscalicen sus propios motivos. Firma, Pilatos, la que juzga ajena, sentencia y es la suya. Oh, caso fuerte, ¿quién creerá que firmando ajena muerte, el mismo juez en ella se condena? La ambición de si tanto lo anajena, que con el vil temor ciego no advierte, que carga sobre sí la infausta suerte, quien el justo sentencia a injusta pena. Jueces del mundo, detén la mano, aún no firméis
Mirad si son violencias las que os pueden mover de odio inhumano. Examinad primero las conciencias. Mirad, no haga el juez recto y soberano, que en la ajena firmáis vuestras sentencias. To the sentence that Pilate gave against Christ, and she advises the judges that they, before signing, examine their own motives. Another sentence Pilate would decree, and it is his. Oh, case to agitate! Who'd think that signing another's death weight? This judge in it is thus condemned to be. Ambition alienates so totally that with fright craven, blind, one learns too late that he himself weighs down with deadly fate, who dooms him just to unjust penalty. You judges of the world, your hand detain, don't yet confirm. See if our violences, those that may move you, hate's inhuman strain. Examine first all of your consciences. Be sure the sovereign, right judge not ordain, that you and another seal your sentences. Dulce, canoro cince mexicano, cuya voz si el estigo lago oyera, segunda vez a erudice te diera, y segunda el delfín te fuera humano. A quien si el tuerco murro, si el tebano el ser en dulces cláusulas debiera, ni a aquel griego incendio consumiera, ni a este postrara a la hedrina mano. No al sacro numen con mi voz ofendo, ni al que pulsa divina pelcro de oro. Agreste avena, concornar pretendo, pues por no profanar tanto decoro, mi entendimiento admira lo que entiendo, y mi fe reverenciara lo que ignoro. Aunque es clara del cielo la luz pura, clara la luna y clara las estrellas, y claras las efímeras centellas que el aire eleva y el incendiario apura. Aunque es el rayo claro, cuya dura producción cuesta al viento 1000 querellas, y el relámpago que hizo de sus velas medrosa la luz en la tenebra oscura. Todo el conocimiento torpe humano se estuvo oscuro sin que las mortales plumas pudiesen ser con vuelo ufano y caros de discursos racionales, hasta que el tuyo Eusebio soberano les dio luz a las luces celestiales. Si un pincel, aunque grande, el fin humano, pudo hacer tan bellísima pintura, que aún vista perspicaz en vano apura tus luces o a mirada sino en vano. El autor de su alma soberana, proporcionando campo a más hechura. Qué gracia, pintura, qué hermosura. El lienzo más capaz mejor la mano. Si estará ya en la esfera luminosa, el pincel de lucero graduado. ¿Por qué te amaneció divina aura? Y como que lo está, pero que quejoso dice que ni aun la costa le han pagado, que gasto en ti más que tiene ahora. Nace de la escarchada fresca rosa, dulce abeja, y apenas aparece. Cuando a su riesgo natalicio ofrece tutela verde, palma victoriosa. Así Rosa María más hermosa,
concibe a Dios y el vientre apenas crece, cuando es de la sospecha que padece. El Espíritu Santo palma hombrosa, pero cuando el tirano por prenderlo, tanta inocente turba herie prendente. Solo vos, oh José, vais a esconderlo, para que en vos admire quien lo entiende, que nos bastáis del mundo a defenderlo y que de vos Dios solo lo defiende. Al retardarse, Sor Juana de Sahagún en consumir la hostia sagrada por aparecérsele en ella Cristo visiblemente. Quien que regale visto y no comido al león ya panal imaginara, quien que dulzura tanta se estorbara lo muy sabroso por lo muy florido. Oh Juan, come y no mires, que a un sentido le das celos con otro, y quien pensara que el fruto de la vida le quitara lo hermoso, la razón de apetecido. Manjar de niños es el sacramento, y Dios, y ojos cerrados nos provoca a merecer comiendo su alimento. Solo a San Juan, que con la vista toca a Cristo en él, fue más merecimiento abrir los ojos y cerrar la boca. On San Juan de Sahagún, delaying and taking the sacred host, since it is Christ appeared to him visibly, who that enjoys the scene, the eat and know, the lion, now honeycomb, could ever dream, who for whom so much sweetness make dull seem, the savory dream, what will fair bloom show? O Juan, eat and don't look, for you may grow one sense with another jealous, who would deem it true the reason of desire extreme, take from the fruit of life its beauty flow. Repast for children is the sacrament, and God, with our eyes closed, does us incite to merit eating of his nourishment. Just as San Juan, who touches with his sight the Christ in it, is much more merit meant, his eyes to open and mouth to shut tight. Como en la regia playa cristalina, al gran Señor del húmedo tridente, acompaña leal, sirve obediente, a cerulea deidad pompa marina, no de otra suerte al cerda heroica inclina, del almejas coronada la alta frente, la laguna imperial de occidental, y el dulce yugo la cerviz destina. Tres partes del tridente significa dulce, amarga y salada en sus cristales, y tantas al bastón dan conveniencia, porque lo dulce a lo civil se aplica, lo amargo en ocasiones criminales, y lo salado a militar prudencia. As on beach, regal in crystal clarity, the humid trident, Lord magnificent, marine pomp thus attends obedient, and loyal serves cerulean deity, inclines heroic Cerda equally the imperial lagoon of Occident. His lofty brow with shells crowned an accent, by the sweet yoke neck bowed its destiny. The three parts of the trident signify sweet, bitter, and saline in crystal spent. So many give the staff of pertinence, for to the civil can the sweet apply, the bitter part to capital punishment, and part saline for military sense. Enter. If he who with sighs has blessed so many years his architecture wise, has room so that its structure may comprise the magnanimity of your own breast. For it's not much if tight upon him pressed the temple of Neptune upon his size, because to you the pure vault of the skies may serve as rooftop only with stars dressed. But enter, for if to such sublimity the temple's small love for you fabricates, another in souls of great constancy.
that it of mental porphyries creates, for since so stately is your majesty, it airy temples to you dedicates. But now pain conquers me. Now I sight the fatal end, her seeking loved by me. The matter of a life is niggardly for this form of a great fire burning bright. Now I concede to death. I grant aright my soul that from my body split must be, although to both of them my deity will grasped remain, then will them reunite. I thirst, for love's fire has me saturated, even though not now suffering pain without end I am, my heart is still not satiated. O Father, why in trance that will me rend do you forsake me? Now it's consummated into your hands, my spirit I commend. Soneto a un jilguerillo. Cítara de carmín que amaneciste, trinando en leches de tu amada esposa, y paseándole al ámbar de la rosa, el pico que oro de coral teñiste. Dulce jilguero, parejillo triste, que apenas el aurora viste hermosa, cuando al tono primero de una glosa, la muerte hallaste y el compás perdiste. No hay en la vida, no, segura suerte, tu misma voz al cazador convida, para que el golpe cuando tire acierte. Oh fortuna buscada, aunque temida, ¿quién pensará que cómplice en tu muerte fuera, por no callar tu propia vida? De los empeños de una casa, habla doña Ana. Si de Carlos la gala y bizarría pudo por sí mover a mi ciudadano, ¿cómo parecerá siendo envidiado lo que solo por sí bien parecía? Si sin triunfo rendirle, sabiendo ya que vive enamorado, qué victoria será verle apartado de quien antes por suyo le tenía. Pues perdone don Juan, que aunque yo quiera pagar su amor, que a olvido ya condenó, ¿cómo podré si ya en mi pena fiera introducen los celos su veneno? Que es Carlos más galán, y aunque no fuera, tiene de más galán el ser ajeno. Este que ves engaño corroído, que do arte ostentando los primores, con falsos silogismos de colores, es cauteloso engaño del sentido, este en quien la lisonja ha pretendido excusar de los años los horrores, y veneciendo del tiempo los rigores, trifunar de la vejez del olvido. Es un vano artificio del cuidado, es una flor al viento delicada, es un resguardado inútil para el hado, es una necia diligencia errada, es un afán caduco y bien mirado, es cadáver, es polvo, es sombra, es nada. En que de moral censura a una rosa en el a sus semejantes, rosa divina que en gentil
cultura eres con su fragante sutileza magisterio purpúreo en la belleza hermosura amago de la humana arquitectura, ejemplo de la forma gentiliza en cuyo ser unió naturaleza la cuna alegre y triste sepultura con altiva en tu boca presumida con tu soberbia lesco de de morio desdeñas y luego desmayada y encogida de tu conduso sordas mustias señas con que conductar muerte inicia vida viviendo en cañas y muriendo en señas. Rose heavenly, who in fine culture bred you are, with your sweet scented subtleness, instruction, crimson in your loveliness, to beauty teaching with snow garlanded, sign of the human structure exhibited, example of vainglorious courtliness, and in whose being nature could coalesce the joyous cradle and tomb for the dead. How haughty in your pomp, how with pride rife, presumptuous, defying, and then so wilted and in fainting strife, you withered signs give from your being drying, so that with learned death and foolish life, you living trick and teach a lesson dying. En perseguirme mundo, ¿qué interesas? ¿En qué te ofendo cuando solo intento poner bellezas en mi entendimiento y no entendimiento en las bellezas? Yo no estimo tesoros ni riquezas, y así siempre me causa más contento poner riquezas en mi pensamiento que no pensamiento en las riquezas. Y no estimo hermosura que, vencida, es despojo civil de las edades, ni riqueza me agrada fementida, teniendo por mejor en mis verdades consumir vanidades de la vida que consumir la vida en vanidades. What was so interested you in hounding me? How do I offend you when with diligence I beauty's place in my intelligence and not intelligence in beauty? See, I don't love treasures or rich property, and always it brings me more pleasure hence to place the riches in my thought intense and not my thought in that which property I beauty don't esteem that quelled in strife its civil plunder in eternities, nor does wealth please me with deception
life. I hold it better in my verities, consuming vanities here in this life, and not consuming life in vanities. Arguye de inconsecuentes el gusto y la censura de los hombres que en las mujeres acusan lo que causan. Hombres necios que acusáis a la mujer sin razón, sin ver que sois la ocasión de lo mismo que culpáis. Si con ansias sin igual solicitáis su desdén, porque queréis que obren bien, si la incitáis al mal. Combatí su resistencia y luego con gravedad decís que fue la bondad lo que hizo la diligencia. Queréis con presunción necia hallar a la que buscáis, para pretendida caís, y en la posesión Lucrecia. ¿Qué humor puede ser más raro que falta de consejo? El mismo empaña el espejo y siente que no esté claro. Por el favor de la tenéis condición igual. Sois fiados si os tratan mal, burlarnos si os quedan bien. Opinión ninguna gana, pues la que más se recata, si no os admite es ingrata, si os admite es liviana. A una tratáis por cruel y a otra por fácil. Pues cómo ha de estar teclado la que nuestro amor pretende, y la que es ingrata ofende, y la que es fácil enfada. Más entre el enfado y pena, si vuestro gusto refiere bien haya el que no os quiere, dejaos morar. Dan vuestras amantes penas a sus libertades alas, y después de hacerlas malas, las queréis hallar muy buenas. ¿Cuál mayor culpa ha tenido en una pasión errada, la que cae derrogada o el que ruega decaído? ¿O cuál es más de culpar, aunque cualquiera mal haga, la que peca por la paga, o el que paga por pecar? Pues para que os espantáis de la culpa que tenéis, queredlas cual las hacéis, o hacerlas cual las buscáis. Dejad de solicitar y después con más razón acusaréis la afección de las que os fuera a rogar. Bien con muchas armas fundo, que lidia vuestra arrogancia, pues en promesa e instancia juntáis diablo, carne y mundo. And that would be 72 sonnets and a little extra. Thank you to the Spanish 308 class for their reading of Hombres Necios, and for all the participants who have helped celebrate this World Book Day, Día Internacional del Libro, by reading the 72 sonnets of Sor Juana. We're grateful to have joined ELON University, Castila from Granada, España, Duke University, and UNC in this week-long celebration of Sor Juana through the reading, a marathon reading of her works. We recognize
artist studio project, and its founder, Rafael Osua, as well as the founder of the Quixote Festival, of which this is the third year. And grateful for that continuing collaboration with Rafael Osua, as well as the other schools that continue to participate in this wonderful tradition. We recognize not only Sor Juana Ines de la Cruz, but Sor Juana Ines de la Cruz as the voice of many women, as one who defended the right of a woman to be intelligent, to study, to express herself. We are grateful for Sor Juana in the 17th century and the thousands she's influenced since and given voice to in the years as you've had a small measure of her greatness through her sonnets today. By way of conclusion of our event here at Meredith College this 23rd of April, we invite Rafael Osua to share some closing remarks. So first of all, I want to say thank you to Dr. Wade and Meredith for helping us today to close our week-long marathon. Quiero darle las gracias al Dr. Wade y al Colegio de Meredith por ayudarnos a terminar una semana entera de la maratónica. Es el tercer año que lo hacemos y estamos muy orgullosos de poder colaborar con Meredith College una vez más. Fue una semana increíble. It was a wonderful week. We kicked things off commemorating the death of Sor Juana Ines on the 17th, on Tuesday, over at ELON University. Special thanks to Mina Garcia and her class that put on, they read Los Empeños de una Casa. It was an incredible day, a couple of hours of reading, and the students did a great job, each reading their part. You can check us online. You can see the rebroadcast of that. On Wednesday, we then went to UNC at Chapel Hill. El miércoles nos fuimos a Chapel Hill en UNC. Y un agradecimiento especial para la doctora Rosa Pérez-Mutter y también para el Emilio Traivejo, que nos ayudó a organizar el evento allá en UNC Chapel Hill. El jueves tuvimos la oportunidad de viajar hasta España y estamos muy orgullosos de colaborar de nuevo con CASTILA. It's our third year collaborating with CASTILA Institute, and they celebrate their 30th year anniversary this year. And a special thanks to its founder, Antonio Perales. Special thanks to CASTILA celebrating their 30th year. Y muchas gracias. Están celebrando sus 30 años desde su fundación y un agradecimiento especial a Antonio Perales, su fundador. After that, we went to Duke in Durham, North Carolina. Once again, this is their third year as well participating. And we were very fortunate to be at the prestigious Rubenstein Library over there. And we were very fortunate this year to work with Luis Navarro and his class and all of the students that came out and read, and faculty that also came out to read Sor Juana's beautiful words. And then on Friday, we took a little bit of a break and we traveled all the way to Charlotte to celebrate the International Day of the Spoken Word, or el Día Internacional de las Palabras y también del Idioma. And we were able to celebrate over there at Queen's University with Rafael Prieto and a whole slew of different individuals that from different countries that were represented there. There were, I believe there was a total of 18 out of the 21 countries were represented, and they all spoke in different languages from their home country, from Honduras to Colombia to Cuba, and so on and so forth. And then last, we come here. It's like coming home here at Meredith College. We finished the week-long festival here, our third year. Special thanks again to Dr. Wade and all of its students that did a wonderful job. Good job to you all.
it's fitting to close our week-long festival here at Meredith when our central figure is Sor Juana Ines de la Cruz. It's very emotional to be able to hear young women reading her words, both in Spanish and English, at a university that has prided itself in educating women for the last, well, a little over 125 years. It's amazing for me as a father of two young women to listen to the words of Sor Juana, someone who fought for her intellect, fought for her right to be heard, to have a voice, and just to think that 400 years later, we're here at this wonderful, beautiful university, Meredith College, listening to inspiring, powerful women reading her words, and we know that we're living in a better place. We've come a long way. We're not where we need to be, but it is wonderful to know that we're making some progress. So thank you to you all. And also, it's a special day today because we also commemorate the death of both Cervantes and William Shakespeare, who died, or we commemorate their deaths on the 23rd of April each year. And I think now it's the 402nd year. So as I said, I'm Rafael Osuba. I'm the director of Artist Studio Project, and we put together the El Quixote Festival each year. It starts the 29th of September, and it usually ends on the 23rd of April. This year, we've extended the festival. We'll have close to 248 days of programming this year, celebrating women and the power and intellect of women. Our next event is the Rise of the Phoenix, El Ascenso de la Fénix. It's a wonderful exhibit by three wonderful, powerful, strong female artists, along with, we have an honors wall where we have close to 100 portraits of women from across the world. We have entries from as far as Nepal and all across the country. So we're really excited about that. This time, we always close the festival with letting folks know, give you a heads up of what we're planning for next year. Next year, we're very excited for our 4th annual festival of El Quixote, and we will be featuring Jose Julian Martí Pérez. For those of you that are not familiar with Jose Martí, I encourage you to go to the library, go online, start getting your books. He's a wonderful poet. He was a Cuban national hero who fought for Cuba's independence. He was born January the 28th of 1853 in Havana, Cuba. And unfortunately, he passed away on May 19th of 1895 in Cuba as well, in a place called Los Dos Rios. I encourage you to go out to learn a little bit about him. And we're starting the process of putting together the festival now, almost a year-long festival about Jose Martí, this incredible poet, writer, storyteller, educator, and just an incredible individual that paved the way for modern poetry. Entonces, el año que viene ya hemos elegido la figura central para el Festival del Quijote, el 4º año, y vamos a tener como la figura central a José Martí. Y para aquellas personas que no conocen a José Martí, les quiero decirle que vayan y consigan sus libros, sus escritos. Es un poeta muy, muy increíble, muy reconocido, muy importante en lo que es la poesía moderna y en Latinoamérica. Y bueno, con esto le quiero dar las gracias a todas las personas que participaron, todas las personas que leyeron y todas las personas que nos han prestado su atención y apoyo durante este año entero. Thank you very much. We look forward to having a lot of the students read next year, and we look forward to you coming out and participating with us. Thank you very much, and have a great day.